subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadhilah Hadrat Safa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa adwadihi wa dhurriyyatihi wa libaitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jami'il awliya wa syahada wa salihin wa la aimatul rasyidin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa mu'allimina wa khususan li Rasulillah Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Rasulillah Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila Rasulillah Syekh Salman Madani wa ila Rasulillah Syekh Hasan Banjari wa ila Rasulillah Syekh Abdul Qalibani wa ila Rasulina wa ila Al-Bandani wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikhukum anna Allahal Karimur Rahman yadagasyahu min rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi ma'ulumihi manafahatihi bid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Kemudian syarat yang keempat daripada pekerjaan yang disuruh dan ditegahkan di dalamnya, artinya syarat kita tuh boleh menegur atau menegahkan gawian itu. Yang keempat, malam yang pertama menyalahi syariat, yang kedua pekerjaan yang munkar itu pas ada rahat ada kayak itu nah rahat terjadi. Kemudian yang ketiga semalam kemungkaran itu zahir, artinya dinampakkan orang, ada sembunyi-sembunyi. Nah, kemudian syarat yang keempat nang kemunkaran nang wajib ditagur itu bahwa adalah maksiat yang dimunkarkan dia itu yang diketahui dengan ilmu syariat yang muwafaqah orang yang mempunyai mazhab akan haramnya itu. Jadi di sini syarat nang keempat nang dilarang nang maksiat nang ditegah itu diketahui dengan ilmu syariat. Artinya secara ilmu syariat itu haram. Artinya ilmu syariatnya agama kita memandangkan itu haram. Pertama itu. Kemudian pulang yang muwafaqah, yang sesuai orang yang mempunyai mazhab akan haramnya itu. Dan nang manggawi ininya mazhabnya memang memandahkan itu haram. Seperti misalnya minum khamar, ya Allah, mazhab Syafi'i itu haram. Nah, jadi lalu ada orang nang manggawi minum-minuman tadi yang dipadahkan ulama sepakat badatan madahkan itu haram. Makan babi misalnya, ya Allah. Nah, itu sudah mazhab siapapun haram itu. Nah, lalu kita tagur misalnya nang ditagur ini orangnya memang memadahkan haram, cuma ini menggawi. Nah, itu ngarannya apa ya? Diketahui dengan ilmu syariat, maksudnya ada fatwa ulama namarang itu memang kada boleh secara syariat. Yang kedua, inya nang menggawi itu pun juga bermazhab nang memadahkan gawian itu haram. Lalu kita menang tahu bahwa inya menggawi nang haram itu
maka boleh kita menagur atau melarang gawian tadi itu. Maka tiada harus, nah ini penjelasannya. Maka tiada harus orang yang mazhabnya Syafi'i bahwa menegur ia akan orang mazhabnya Hanafi. Nah, mazhab Hanafi ya lah, udah boleh ditagur. Amun sini menggawe sesuatu napa ngarannya mazhabnya nang ini nyalain. Ya kada haram misalnya. Bagi kita haram ya lah, bagi mazhab Hanafi boleh aja. Maka kita bertakun-takun dulu sini mazhabnya apa dulu nih. Mazhab Hanafi kan mazhab nang jauh hari kayak lah. Nah. Bilanya sama aja pada anu sidin tuh jika kita sembahyang dalam misalnya adalah nah, kita ini kan mazhab Syafi'i di Indonesia ini hampir-hampir Syafi'i barataan. Lalu ada sembahyang beli anu kada mandak tangan di sini misalnya. Nah, inya nih mazhab Syafi'i juga. Cuma ya nah bunjur sembahyangnya begaruk nah kenapa kan aja. Jadi kita anu pandiri ya lagi. Boleh kan sembahyang kayak itu. Nah, tangan andak di dada sini nah. Ada boleh begaru lebih pada 3 kali. Nah, jadinya Syafi'i juga. Tapi ada mazhab yang memandangkan lebih pada 3 kali itu kada batal misalnya. Kayak kita misalnya sembahyang nang di Makkah kah, atau sembahyang di luar negeri misalnya di India kah. Itu jangan saya tagur-tagur dulu. Kalau lain inya. Pas kita tagur, kami boleh aja nya. Nah, tak kalah. Ada nang sembahyang berjalan nah, gara-gara awaknya kada 3 kali kada batal. Kadang-kadang membaca sambil sembahyang membuka WA pulang. Nah, ada nang itu ya Allah mencari-cari ya nang di kita di Kalimantan ini kada ada sebab sini nyata batal sudah Syafi'i keberatan. Nah, itu jadi bilanya sama, mazhabnya memang itu haram, itu kada boleh. Nah, itu nang kita tagur boleh. Jadi dilihat juga tuh artinya tuh ya Allah mazhabnya apa? Kalau inya boleh membolehkan kayak itu nah dalam mazhabnya dalam pendapatnya nih. Maka tiada harus orang yang mazhabnya Syafi'i bahwa menagur ia akan orang mazhabnya Hanafi yang misalnya nilai contohnya meminum nabiz yaitu arak yang diperbuat daripada sesuatu yang lain daripada inap, daripada arak yang lain daripada anggur. Jadi kalau mazhab Hanafi ya Allah minuman nang memabukkan nang lain daripada terbuat daripada anggur itu kada haramnya. Kada haramnya. Seperti nabis tadi, nabis ini nih mungkin nang kayak nang anu Coca-Cola dibuatin apa kayak kalau mabuk nya. Nah, bagi mazhab nang lain daripada Syafi'i kada apa-apanya, lain terbuat daripada nang anggur. Tapi bagi kita mazhab Syafi'i, napa haja nang memabukkan haram. Napa haja ta? Anu apa ngarannya nih sepret dibuti raiko ya kalah. Dibuti raiko di 2 bungkus misalnya, napa kali dibuatin apanya kan lagi. Nah, telernya macam-macam. Nah, tagur itu. Kenapa ya? Karena mazhab kita apa haja nang memabukkan haram. Kullu muskirin haramun, setiap nama bukan haram. Nyutapai misalnya kebanyakan minum ya Allah bisa aja mabuk misalnya telah. Nah, tapi bagi mazhab nang lain daripada mazhab Syafi'i, lain daripada arak nang terbuat daripada anggur itu kada bata anu kada haram hukumnya seperti mazhab Hanafi tadi itu. Nah, jadi mun hendak mabuk tapi lain arak umpat Hanafi aja ya lah. Nah itu jadi nah itu perlu pengarannya. Jadi cuma nang kayak kita nang di Indonesia ini hampir-hampir orang Syafi'i barataan itu nah. Syafi'i artinya sama aja tuh. Jadi makanya kau haji kita menagur. Tapi kalau kita sudah pindah negara, nah takun ini mazhab apa orang sini nih. Ini orang mazhabnya Maliki. Nih anu aja kada bismillah misalnya kayak di Mekah tuh ya kalau maka bismillah sih itu orang sembahyangan. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wah, parair ya. Tal seorang aja. Nah, jadi kita bismillah juga jangan mau umpatinya. Ada kita wajib bismillah. Ada buahnya itu kada. Nah, itu jadi maksiat-maksiat atau gawian-gawian.
nang lain daripada mazhab ini dilihat dahulu kadang kawa kita tagur-tagur itu maksudnya. Kemudian jika ia minum akan yang demikian itu akan kadar belum sampai mabuk. Nah, cuma kalau di sinilah artinya belum mabuk nih, artinya menang amun memabukakan juga haram juga berarti itu ya Allah. Lain pada nang terbuat daripada anggur nih lah, amun sampai memabukakan ya sama berarti haram juga tuh. Tapi kalau mazhab Syafi'i memabukakan kada memabukakan sedikit tangnya tetap haram nah nya ada nang mazhab nang lain munnya kecuali memabukakan haram. Jadi itu lain mazhabnya tuh mazhab Hanafi, lain barabai lain mazhab Hanafi India nah. Misalnya yang lah. Bersalahan jikalau meminum akan yang demikian itu oleh orang yang mazhabnya Syafi'i, maka lazim orang yang mazhabnya Syafi'i itu menegur akan dia. Sama ada ia meminum bagi Nabi akan had yang membawa akan had kita batasan yang membawa kepada mabuk atau kada. Jadi mazhab Syafi'i bila ia meminum lain yang memabukkan kah adakah? Tapi benda itu bisa memabukkan. Maka wajib kita menegur. Heroin apalagi jurang ganja kemudian apa ngarannya apakah lem kah malem kah apakah kada membuahkan juga dikit aja tetap haram tuh tagur itu ambil barangnya tadi itu mazhab kita mazhab Syafi'i. Demikian lagi tiada harus bagi orang yang mazhabnya Hanafi bahwa menegur ia akan orang yang mazhabnya Syafi'i yang memakan dob yakni biawak punggur ya. Ini cari hapian di Google tiola dob biawak padang pasir. Tapi lain biawak nang kayak kita nang tuh kada boleh dimakan. Ya di zaman Nabi itu ya kala Khalid bin Walid nang ini nem tatamu nang binatang padang pasir nang kayak pokoknya kayak biawak tapi lain biawak. Itu biawak nang orang Arab gitu nah biawak padang pasir. Lalu orang-orang situ tuh biasa makan nang kayak itu nang menjijikakan lah. Mungkin kita kalau hiji kenapa diulahnya kayak walut misalnya kalau nang kayak walut yang itu mun orang nang bisa makan ular ini aja. Nah, yang tapi dipaksa-paksa orang makan itu ya enggak. Nah, jadi lalu napa ngaranya kayak biawak tadi itu nah tapi lain biawak kita nih lah lain nih biawak orang Arab, biawak padang pasir. Disuruh lawan Nabi. Nah, jadi jen Nabi kita napa nih? Ini dob ya Rasul. Bisa makan aku aja Nabi makan nah gitu. Jadi hukumnya halal aja tapi apa ngarannya mazhab nang lain memadahkan dab itu mazhab Syafi'i boleh ya kan coba mazhab Hanafi kada boleh tapi mazhab Syafi'i boleh lalu mazhab Hanafi kada boleh menagur mazhab Syafi'i nang memakan biawak tadi itu. Kenapa kan kayak kita nih kan nya ada mazhab tuh nang pokoknya nang menjijikan kada boleh makanan apa aja bila kita anggap jijik itu kada boleh. Amun kita di Kalimantan ini mandai iwak wadi apalagi nang bau haruk-haruk tuh ketujuh yang kala bau tapi mau aja bau tapi mau aja nang amun sebahagian orang-orang orang artinya kada tuh bang sudah ada mau tuh banyak sudah ada kita yang ini tapi ya jalan lah hubungannya nang sekolah di Yaman sekolah di mana-mana tuh lah membawa wadi ya kalau membawa mandai ke sana jadi gua Habib dulu jadi datang ke Indonesia ini kada mau tuh bang bau ininya tapi karena rancak buan santri membawa mandai juga ke Yaman tadi disurungi coba Beb coba nyaman nih coba wah enak aja sekalinya aja datang ke Banjar siapkan mandai aja sih nah udah kayak itu kan liurnya nih asalnya menjijigakan tapi nah pengarannya ternyata ini dirasai nyaman nah, itu aneh juga liur Banjar nih lah mana kayak nang bau apa ke bau haruk makin haruk makin nyaman lagi kayak nang acan loh ya kalau nah kayak acan tuh bah itu makin nang kali dibuati sambal tuh sejari lah kali dibuati acannya lain sambal ngarannya buatin nang kayak nang hubetis nang tinggalnya itu sampai 5 hari tatangan bebutahi aja terus tapi nyaman aja yang lah. Nah ada mazhab nang lain nang kakak itu tuh kada boleh
Karena kalau ditagur juga mau datang ke Banjar mazhab Hanafi ke mazhab Napa nggak haram ini bau ini busuk ini aja. Nah kawa karena orang sini Syafi'inya boleh aja yang penting halal aja. Yang penting halal aja biar berbau tapi halal boleh aja. Nah terus kemudian maka tiada harus bagi orang Hanafi itu menegur akan orang Syafi'i yang berbuat akan yang demikian itu. Maka kiaskan oleh membagi segala masalah yang bersalah-salahan atau yang berbeda-beda pendapat ulama padanya. Jadi menang kita lihat keadaan orang ini bukan mana ini ada sembahyang misalnya nang oh nang ini misalnya kalau nalinya Wahabi udah yang Allah Akbar ya. Ya, oh, ini nah nih tangan di sini aja. Memangnya bubuhannya kayak itu sembahyangnya. Syekhnya malah jarin Allah. Oh, sini mantap. Ini sembahyang ada sebagian yang katanya lah. Adik kita kan Allah. Pak jeneng kayak itu jangan lihat tidurnya mazhabnya lain, akunya lain mazhab. Wah habisnya. Nah, kalau memang kayak ini pelajarannya misalnya ada yang sembahyang nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna gara-gara putar-putar tangannya. Apa maksudnya tadi jadi putar-putar lah. Anu Allah ada di mana-mana saya kira-kira. Nah, tapi kalau mazhab kita mazhab Syafi'i, hadis nang muktamad itu tuh sekali aja mah angkat illallah. Dia bagi sudah. Jangan lagi bergerak-gerak, kasihan nang dihigan apa aja mah. Dihiga kada husuk lagi sudah. Jadi dia makan aja lagi. Tapi takutnya jangan mazhabnya Syafi'i juga aja nya. Nah tagur jangan lagi kayak itu udah boleh kayak itu enggak. Udah boleh bergerak itu mengganggu orang lawan apa ini mengurangi kehusukan. Ada tunggal nang ada nang bergerak telunjuk bergerak juga sembahyang. Nah minimal hukumnya makruh bilanya bermain-main batal sembahyangnya. Habis. Kemudian rukun yang keempat adalah kita nang beramar ma'ruf nahi munkar nih. Nafsul ihtisab. Yakni kelakuan menyuruh atau kelakuan menegahkan itu dan baginya itu 4 derajat. Jadi kita menagur orang nih atau menegah orang atau menyuruh orang itu jazidin terbagi kepada 4. Kayak apa? Nang kita menghadapi melihat kejanggalan-kejanggalan tadi nih, nang melihat nang asakan sesuai lawan otak kita nih, kada sesuai lawan ilmu kita, caranya jazid 4. Derajat yang pertama at-ta'rif, yakni memberitahu akan seseorang yang berbuat akan sesuatu pekerjaan yang munkar dengan bebalnya. Jadi ada orang tuh berbuat sesuatu pekerjaan yang munkar, tapi nya bebal, ada tahu. Nya tuh ada tahu pada anu apa ngarannya nih, kepada salah. Ya lah. Ya tadi kayak sembahyang misalnya kayak kanakan nang Tuhan nih kayak begayaan juga nah jadi singgulan nya. Padahal ini Tuhan sudah bebanak 3 sudah, tapi bila sembahyang aja. Kalau kawan mina rokok aja baik buat tapi kawan. Lalu kita melihat apa makasih kayak ini. Oh sekalinya sih untuk ada tahu, ada sebuah belajar bersembahyang. Ayo jenang bini itu kalanggar jangan ke masjid jangan umpati situ aja. Aku udah suah bisa sembahyang. Ayo turuti orang ada situ aja. Ya tadi itu sembahyang bergegawilan tadi itu. Lebih pada 3 kali nah begaru nih macam-macam. Tak ungkai tapi anu mah begaru nah kelihatan lintuhut misalnya. Nah, orang nangka itu kayak apa kita memadahinya? Maka yaitu lazim atas seorang yang menegur dan mengajar akan sembahyangnya seperti meninggalkan ia akan tumak ninah dalam rukuk atau sujud atau di dalam sujud dan barang sebagainya, tetapi dengan perkataan yang lemah lembut ketika mengajar akan dia. Jadi jazidin amun orang tuh kada tahu itu kita kenalkan, kita tagur, kita lajarinya tadi itu salah itu. Kada boleh. Nah ini nang bujurnya. Nah cuma dengan lemah lembut sih. Ya kaja. Kamu langsung dikarasi. Bisa ke masjid mulai itu tuh. Jauh sana ya. Bihanam yang masjidan sudah. Nah jadi nama nang pinanang sembahyang misalnya nang kadang-kadang patiah nyaring pada nang imam ya Allah. Pada seorang makmum. Allahu Akbar.
Orang Fatihah tuh kayak zuhur misalnya. Mayu-mayu saurang aja mendengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini kayak nang setengah imam sudah saurang sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah. Jadi imam menghululut aku kan ini. Nah sama bacaan. Yang lah sakurang labilon imam bacaan misalnya tuh nang kayak itu. Nah ini kada tahu misalnya adalah atau nang kebiasaan ke apakah. Nah itu kita pelajarinya, kita tagur cuma dengan lemah lembut. Artinya tuh apa ya? Jangan sampai inya tuh ampih sembahyang, ampih bajamah, bah salah seorang tadi jarang. Ampih sekalinya, nah kada boleh nang itu. Cuma ya tadi bang dengan lemah lembut tadi tuh, nah itu nang pertama aja sih. Kamu kada dipadahi ya kayak itu taruh sayang lah. Apanya kan jadi mesti. Tapi bila kita mau aja pian turun belajaran nih lah malam Senin, nah, kadang-kadang malam Senin kena subuh kena ada Habib, kena ada guru. Jadi ada aja tuh nang malatok karena seorang tuh ada aja. Nang ngalih nang ini kada turun-turun, lalu salah taruh saya sekali salah guru orang udah bukan belakang sidin. Nah, apa aku di mana-mana sembahyang ada yang managur, ikam aja managur aja. Nah, ya sudah. Ada rame lagi sudah. Nah, jadi artinya dilajari lamah lembut. Yang kedua derajat, yang kedua al-wa'zu, yakni menjagakan dan mengingatkan. Dengan menakutkan dan menyukakan dan memberi nasihat akan orang yang akan orang yang mengerjakan maksiat padahal ia mengetahui akan kejahatannya. Ada yang tadi kada tahu nih. Jadi caranya kita lajari, kita beritahu inya dengan nama lembut. Nang kedua ini orangnya tahu aja sudah pada salah. Nggawi terus padahal inya tahu itu adalah kada boleh digawe. Seperti orang yang mengakali akan meminum arak atau berbuat zalim atau mengakali mengumpat akan manusia padahal ia mengetahui sekalian yang demikian itu haram. Nah kayak apa kita melihat nang kayak itu tuh? Maka sayogianya bahwa dijagakan dan ditakutkan. Bahasa kita jagakan tuh dipadahi, ditagurakan, ditakutkan dengan siksa yang datang daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kita bacaan lagi tuh yang pengajian ya. Rasulullah bersabda barang siapa ini. Nah, nang alih tadi itu ya tadi kan disuruh turun gitu nang alihnya ada tahu lain aku juga nang disambat sidin jar. Nah, jadi kita sampaikan hadis-hadis tentang siksaan orang nang menzalim tuh kayak apa, meminum arak tuh apa hukumannya, kada sembahyang tuh apa, padahal inya tahu pada sembahyang tuh wajib. Tahu pada minum khamar tuh haram, tahu pada menyakiti orang tuh kada boleh. Nah, itu kayak apa? Hadis-hadis ancaman. Hadis-hadis siksa dalam neraka orang ini macam-macam sampaikan. Nah, dan daripada dalil Qur'annya kalau perlu sampaikan Qur'annya ayat inna melarang ini. Nah, ya tadi mau hajat turun pengajian pian insyaallah tuh gitu kurang-kurang juga gawian maksiat kita tuh. Nang kada mau nang kada ambil ya kada turun gitu aja. Latih jadi tetel bahari itu sama kayak orang juga. Kadanya nang orang lang lagi halus alim bang ya lah. Nah, dulu aku guru ini bahari ini. Wah ini bang, ampih ya sudah kenapa yuk barakat ya Habib nom dari itu barakat pada dangar. Mungkin karena gue ini kah, mungkin karena di sini, mungkin karena ada aja tuh kanannya. Nang maulah kita itu tak buka pintu hidayah kita. Dan dihikayatkan pulang kepadanya kelakuan orang yang saleh yang dahulu-dahulu. Kita kisahkan orang-orang bahari nang mana berbuat maksiat itu kayak ini hukumannya bahari terjadi di zaman Imam Hasan Basri, di zaman Buliwi ini kisahkan di sini. Nah, dikisahkan kisah orang saleh dahulu. Dan dikabarkan kepadanya adat orang yang saleh yang dahulu-dahulu dan diringankan akan dia dengan berbuat kebajikan. Dan sekalian yang demikian itu dengan kasih sayang kepadanya dengan perkataan yang lamah lembut juga nih memadahi nang tadi pulangan.
Ada kita ini kan kadang-kadang tuh bisa juga emosi menyampaikan kayak ibu mama itu ya kan demi hendak merubah tuh nah asa kita tuh melihat di hadapan mata kita misalnya atau nang kita mendengar kisah itu terus nang tak ulang gawian-gawian maksiatnya. Jadi lalu kita nih gaya kita dulu kadang-kadang bisa aja mudah kayanya tuh nang kaya memaksa padahal hendak memasukkan hidayah tuh nah yang hendak memasukkan jaka orang ubat tuh lah anu mixagrip tuh sudah paracetamol tuh sudah juga. Oh, jadi ada nang obat napa nang harat nang talarang nang bila memakan itu pahit menggigil pengawak misalnya. Nah ada sebagian ulama tuh nang kayak itu. Kita contoh akan Habib Rizik misalnya nang kayak buah nang nang keras-keras kayak itu tuh. Nah itu perlu juga karena di zaman Nabi pun ada Sayyidina Umarnya ya. Cuma kalau dalam tasawuf ini tetap perkataan nang lembut kayak Guru Baram Jamil ya Allahan nyaman didengar kayak guru kita Habib misalnya. Jadi nah artinya merasa-rasa aja anginan aja tuh karena ada sedikit hayut. Nah, ini ada jonong tampar orang kayak rasa ditampar. Wah, padahal ada ditampar guru, kada cuma pas orangnya masa ditapas ya. Iya, kepala bana sidi karena seorang tadi aja. Nah, itu udah ada jonong kayak padahal gurunya ini menyambat waraja mengisah-kisah neraka, cuma keras gayanya pandirannya. Haram tahu lah ikam ja. Langsung aduh ya karena amjar. Nah, perasaan nang kayak itu. Jadi ada nang kayak itu. Cuma di sini disuruh dengan perkataan yang lemah lembut. Dan jangan dengan perkataan yang keras dan jangan dengan perkataan yang memarahkan akan dia. Nah, ini luar biasa. Imam Anu inilah Syekh Abdul Samad Al-Palimbani nih. Walaupun kita nang melihat maksiat macam-macam juga, jadi sidin tetap baik kita tuh dengan cara perkataan nang lemah lembut, jangan keras, jangan kasar, dan jangan maulah inya sarik dipadahi itu. Ngalih juga inilah. Nah, bawaan naik sudah. Sejauh hari misalnya nah, ada nang gaya ulun kayak ini pang sudah paham-paham aja tuh. Asal jangan membuang sandal aja ya. Ini bang sudah kayak apalagi ya kada aku orang kada sekolah nang kuliah ini lah pada betatar pandir tuh napa nak ada aja tuh cuma aja guru sebagian guru tuh nang kada atur tuh nang bagus aslinya napa nang keluar itu aja sampai akan jangan nang kutuk-kutan on sidin kayak apa sambat aja sudah apa nang bahasa kita seorang aja kayak nang bersajak-sajak tuh kada usah beri sindiran langsung aja sambat napa nang kita hendak. Nah cuma ya tadi nang mandang arwara lagi nah becik kepala. Iya deh, padas banar aja. Nah, seorang pang menggawi harus padas saya. Orang nang kada menggawi sayur aja nang kayak itu lemah aja. Banyak kayak lagi nang padas pada nang itu tapi aku kada menggawi pang ya. Nang menggawi nang itu nang merasa biasanya. Bis itu cara dakwah nih lah. Kemudian derajat yang ketiga apabila tiada memberi manfaat akan dia. Artinya diberi peringatan, dilajari sudah, kemudian dinasihati sudah, kisah surga, kisah neraka sudah juga, sudah. Nah, dengan perkataan yang lemah lembut sudah nih. Dan dengan pengajaran sudah juga, maka menegur akan dia dengan perkataan yang keras. Nah, ya kalau keras. Biasanya jadi orang tuh keras memadahi itu tuh hook sudah dipadahi. Lalu wain sidin makuriyak sekali. Jadi ada pengajian di siapa tuh Haji Nurhen tuh ini siapa nama ganti guru Juhdi itu guru si Ilham ya Allah Ilham Maidi itu bibinian pandiran ribut bibinian maaf bibinian memang kayak itu panganyahan bila lihat bacaan loh waina mengisahkan dulu kisah guru nih sampai aja kedengaran sidin nih jadi sidin lalu mana akan dahulu di Yaman sidin Habib Umar itu kalau ada pandiran ini dikisahkan Daud di Yaman di sini kan ada dapang ya masih ribut lagi mengisahkan di sana cuma menyindir nang di sini caranya sih Mbak Kuciak al-akil yakfi bil isyarah orang bakal tuh cukup pakai contoh presiden memajuan napa munang ribut jadi bisa aja nang kayak itu orang tuh cuma ya kadang-kadang orang membanding ada kayak guru Judi juga pangjar mengguru judi di suatu mamai di santan apa kayak apa ya tadi masing-masing lah kayak itu ya lah kadang-kadang ada orang yang kada tahan melihat kemungkaran akhirnya nampak lalu bermamai aja sudah. Nah ini pengayapan ada juga disuruh keras tapi sudah lemah lembut
dan dengan perkataan yang kasar. Ada sudah. Dan jika patut dimaki akan dia, nih Yazidin inilah. Dan jika patut dimaki akan dia, maka harus dimaki akan dia. Nakon bemamai, ya lah. Tapi itu biasanya dimamain kalau sudah murid nang sudah setia, ya dimamai kan nggak ada apa-apa ya. Nang bahaya nah ini kayak kita ini kan ada nang datang sekali seminggu, ada nang 2 bulan kada turun. Pas takana babnya kayak karena mamai, parai sudah aku pindah, aku lagi pengajian situ aja. Mamai sidin sekalinya kita aja. Padahal orang tuh mamai taruh saya. Padahal kita nang karena ya kalau mudah kayak itu kan. Tapi kalau orang sudah nang murid setia, mulai bahari belajaran, dia mai kita untuk anda mamai sidin, nampi aja sidin. Tak karena mungkin nang ada nang kada berubah masih mulai wahini sampai dahulu misalnya. Dan jika patut dimaki akan dia, maka harus dimaki akan dia. Tetapi jangan dimaki akan dia dengan perkataan yang sangat keji. Seperti kata ia berzina ya. Nah itu jangan juga sih. Dan melakukan mukadimahnya, jadi dikisahkan detail, menyambat maksiat ini detail benar. Nah itu jangan juga. Aku lihat tau lah tuh di warung anu tuh aja, misalnya contohnya bulan Ramadan di situ bubuhan anu rumah minuman hari siang ini macam-macam, ada biniannya pulang, ada ininya pulangnya, maka nang disambat tuh ada orangnya di situ. Nah itu jaka ujar Imam nang Syekh Abdul Samad Al-Falibani, jangan diopang nang kayak itu. Dan jangan dimaki dengan perkataan yang dusta, tetapi dimaki akan dengan perkataan yang tiada sangat keji, seperti dimaki akan dia dengan dikatakan dia ya fasik. Fasik ini kan kasar juga, padahal fasik artinya orang yang selalu istiqamah berbuat maksiat, fasik katanya. Atau dikatakan dia ya ahmak, hai orang yang kurang akal, kasar ini padahal. Atau dikatakan ya jahil, sebenarnya dasar aja pasian buahnya ini aja. Tiadakah engkau takut akan Allah Ta'ala? Ayo pang ubah pang, kalau ini sudah mulai bahari kita ini udah pintar kah aja, nah itu boleh aja menyambat nangka itu tuh. Harus upan kah? Jika masih ini jika orang ada tuan guru ada berubah kah aja, itu bisa aja sekali-kali nangka itu tuh. Adanya nang berdiam terus santai, ya ada sekali-kali nang kayak itu tuh. Kalau dilihat sudah kada berubah-ubah, tapi kalau dilihat bina sudah bagus, sudah jangan dimamai lagi sudah. Rajin aja orangnya sudah. Ini biasanya kalau di pesantren kalau biasanya nang kalau jaka kita sudah aliyah, sudah masih hai kada berjamaah sembahyang. Masih hai nah anu apa ngarannya? Dua salamat kada hafal misalnya, lalu guru ini bocah baik. Ikam ini santri baru kah? Ikam hanya masuk dua salamat kada hafal kayak apa ini aja. Nah. Bubulik aja ikam ke kelas 1 pulangnya. Aku juga bulik pulang lejan, bisa nangka itu. Nah, tapi orang ini sudah dilajari, orang ini sudah tuhuk juga dilajari sudah. Cuma kadang mengerti misalnya dah, bisa nangka itu aja sudah. Tiadakah engkau takut kalauan Allah Ta'ala? Atau disambatnya ya gabi. Gabi itu hai orang yang dungu. Kasar bang ini nih lah. Cuma ini artinya apa ya? Artinya mun sudah terlalu sudah. Dan sebagainya tiap-tiap yang dibilangkan memaki akan intinya boleh kita itu sesudah kita lembut, kita lajari, ternyata kada ubah-ubah. Oh mengancak pinggang aja astagfirullah. Kamu ini kada belajar kah? Di masjid belajar tasawuf kalau sudah jangan bisa aja kita nangka itu. Di mamai paguruan kita juga nangka itu sudah. Nah, cuma ya tadi sudah nang terlalu sudah orang tuh. Dan sekalian itu sekira-kira hajat juga dan jangan berlebih-lebih. Artinya punya sudah inggil kada lagi kayak itu guru aja. Nah, dah aja lagi sudah. Habis 2 3 sudah. Kemudian nah, jadi mungkin kita melihat tuh lah orang nang keras pembacaan tuh. Orang nang keras pembacaan berarti orang memakai ini. Nah, sudah apa menang sudah juga sudah dilajari ini macam-macam masih hai. Ada ubah-ubah juga lo bermama ya sidin. Bolehlah nangka itulah. Boleh intinya. Tapi sudah dipadahi. Derajat yang keempat apabila tiada memberi manfaat yang demikian itu
imbah dipadahin nang kayak tadi tuh bemamai sudah juga perguruan nih, maka ditegahkan akan dia dengan tangan. Nuane ya lah, ini punya tutup cocoknya tentara, tuan guru tapi bekas tentara ya lah. Ada nah hebat orangnya main silat macam-macam hebat misalnya. Nah, dengan tangan seperti dipecahkan alat permainan yang haram itu, dihampasidin gitarnya dihampa, suling rahat napa ngarannya, dimuntung diambil. Nah, tapi ini sudah beberapa kali sudah dipadahi sudah. Dulu ada di pondok tuh ya kalung, boleh bakalong di pondok bakalong. Jadi saya tanya bakalong pulang isinya naik sidin, tarik sidin erat nang bepasang nih. Nah sekalinya kalungnya simbang 4 kawanan ada nang itu di mamanya sini gini. Padahal tukar larang benar, nah timbe sidin ke padang mana lah. Nah itu jaka kita tuh lah bisa lah nangka itulah ya bisa aja nangka cuma ya tadi dilihat mungkin nangka kita nang bacaan di masjid nang ini kada tapakai pang nang itu nih orang-orang nang di bawah kita kayak guru lawan santri misalnya itu kawan kita memai kita ambil barangnya ada boleh HP misalnya di pondok ya Allah. Nah, pas ketahuan ya udah ambil tokol jadi hadapan bisa aja nangka itu sudah dipadahi pengumuman macam-macam sudah misalnya banyak aja terjadi kalau nangka itu. Tapi kalau kita orang kampung kayak buan pian ya lah ada nang bahkan ada mana pak guru langsung berdiri kamu nih ya wah ya sudah itu demonstrasi yang orang berataan. Nah, ini nang ini kakanakan aja nang kawal atau polisi atau nang di bawahnya nang anak buahnya. Dan ditumpahkan araknya, jegau tuan gurunya jegau ya kalau buang insiden banyak berataan. Dan ditanggalkan pakaian sutra daripada kepalanya, dipacul bajunya yang pakai sutra, kada boleh lalakian pakai sutra. Atau daripada tubuhnya dan ditegahkan akan dengan duduk di atas hamparan sutra. Jadi ya tadi jauh apa teman-teman Hairullah kah pengantin ya kadang-kadang tuh dia andaki sutra ya Allah ada tuan guru situ jadi tuan guru itu kenapa sutra kangen tuh iya aja namanya pecel masih hai kada ini sudah ulun nukar gesan persiapan memang gesan pengantinan nih khusus gesan pengantin pak kiai udah boleh aja sih masih aja tarik sidin sutranya untuk gugur pengantin misalnya bisa lah nangka itu lah mun ha bisa aja nang kayaknya. Nah. Dan ditulakan dengan dia daripadanya dan dikeluarkan akan dia daripada rumah yang dirampasnya dengan ditarik tangannya dan kakinya mas atau kakinya. Oh ini tuan guru nang ini luar biasa nih lah. Dan barang sebagainya sakira-kira hajat juga dan jangan berlebih dan jikalau dapat ditumpahkan araknya maka jangan dipecahkan bejananya adanya cukupnya ampihan dibuang dah. Jangan betul-betulnya dihampasi berataan. Dan jikalau tiada memberi manfaat yang demikian itu, melainkan dengan dipukul, dengan tangan atau ditendang dengan kaki, maka harus perbuat akan dia dengan demikian itu. Ada suami menamui tuan guru nang koni menyipak lah atau menarik mun di sekolahan tuh biasa ya nang kayak itu makanya kita nang hari siapa guru sikat ya Allah. Nah itu pun udah tangi nang itu dia orangnya. Bila masih aja sih dia. Nah itu piran orang kita bila masih banget orangnya. Biar ditangis sidin aku jangan ada ampih kada aja nah ini kita. Kayak itu kita lihat-lihat ya semua. Lihat tidak amun anggaran kita nang binasa dia mana lagi sudah. Nah itu jatuh aturan di dalam beramar ma'ruf nahi munkar. Habis kemudian syah dan adab orang yang menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada kejahatan itu 3 perkara. Nah ini penting mana juga. Adab orang yang menyuruh nang bisa bersusuruh nih. Dengan berbuat kebajikan. Sembahyang ayo ini. Bisa. Itu lihati dulu saurangnya kayak apa. Dan menegahkan daripada kejahatan atau melarang kejahatan. 3 jesin adabnya. Pertama keadaannya alim. Yakni mengetahui akan hukum sesuatu yang disuruhnya.
dan yang ditegakkannya itu dengan hukum syara. Karena orang yang jahil hukum sesuatu itu tiada sah menyuruh dan menegakkan. Nah ini jurangnya. Kalau kita hendak menyuruh orang tuh, tahu kan ikam itu hukum ikam suruh tuh apa? Ikam sembahyang ada juga nih, gini sembahyang pernah salah-salah ya kalau kadang-kadang bu udu tak tinggal betis nang dibasuh. Awalnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulah orang lalu orang anu bah orang inya tuh nang itu mah di pasar salawar handap bae juga berjalan jar. Ada tahu hukum haram tapi bila menyuruh orang kayak mamna itu jadi harus alim minimal alim itu tahu gawian saurang nih nang boleh kan nang kadang-kadang kita tuh memadai orang guru numan nama orang din ya juga ajar nah ini bahayanya tuh makanya kadang-kadang orang tuh amun kada alim amun kada sekolah dahulu jangan dahulu bisa-bisa hati dulu paham kan seorang dahulu jangan nang berdakwah nah ini kadanya seberataan juga ya wal takum minkum ummatun yadu apa ayatnya tuh jadi kada berataan tuh kuntum khaira ummatin apa nang ayat sebetulnya lagi jadi nang artinya sebahagian aja tuh nang tahu bujur kamu kita tanggung-tanggung takutnya orang di ane orang kamu tahu lah ini mungkin takut juhan jurang napa kan bisa-bisa memadahi dibahas orang ranaya lagi sudah nah jadi paling ada tahu lah kita nang disuruh itu kemudian yang kedua dan yang ketiganya kita sambung di Senin akan datang insya Allah bulan yang ada ulang kita ulang sedikit karena jadi perlu dijelaskan juga ya hukum masalah daripada adab orang nang menagur dan menyuruh berbuat kebajikan tadi itu. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberi Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika sholihin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum